Satu. Cik, soundman, soundman.
Soundman. Tim multimedia, tolong tim multimedia, sound perbaiki. Desember tahun 2022 ima pamusatan ni sudelas ni rohatta mamestahon parningotan hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus marpungu do sudia kana prosea maka mauliatehon balganiasi ni rohani debata na manongos anakna nasasadai gabi haluaon ni sadok manusia atong sian hami parhalado HKBP Sentosa Resort Samarindaon di bagasan holong dohot las niroha pasahat tami matuhamu saluhut akadamang dainang remaja na po sa bulong rodisudi ruas ni huriata na marpungu marlas niroha sa darion. Selamat Hari Natal madihita saluhut na. Selamat Hari Natal manang Tuhamu aka amanami dohot inanami paralado di huriao. Gabi daging mahatay, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Atong tapahibul ma rohatta, majako ni bana tubu turohatta nang di parsaurata, marhite parmingguota di bagasan opason, alani tapauduk tapaserek marohatta, martan yang bima hita di bagasan rohat tadi. Amin marid de mahita. Vamos celebrar esta
Madok mauliate do hami tuho, ala ni godang ni asi do tolong ni roham di hami. Ai di basa-basa hokodo anakmu na sasadai tuhami, na di pardangulanon. Asa malua hami, marhite-hite ibana, sia dosa, doho sian hamatean saleleng ni lelengna. Hubangi do hami tuho, sai sodangi marohanami na holomi, marhite-hite todi perbadiai. Akuk ni sai parrohai mahami, asa huboto hami madok moleate tuho, asa tarapul situtu rohanami, dihagukutan, doho di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, mari demahita.
Jehovah. Ido sahana atong rak mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata Sai pargogo imami. Maulah nahobar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata marid de mahita. Yesus manondang ikuti Dia mulai natorang tangiataku saya si rohmu diperkuasa. Ale Tuhan debata amanami na di banwagijam. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami. Akan na mangarsak ko dosa nami. Ay sahabi ma tuhami na bagahanap. Hasesani dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marhapor siao. Laho manggotapun nasa dosa dohot roha portibio. Asa hupasahatami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu. Jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin tabegema hata baga-baga taringo tuhasesaan ni dosa. Songonodo pakaholongi di debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganut na porsea di ibana. Asa hangoluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapo ma di debata na di gijang. Amin. Tapuji Tuhata marid de mahita. Sungamba,
Pangihoma hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion tarsura di buku Yesaya bidusia mamuka senaya sada saharo di ayat onom bangso namardalani di bagasan haholomon marnida sada panodang nagulon Biscar dosada panondang di akka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di padiri ho di ibana halalas ni roha na bolon. Marlas ni roha dan sida di jolo ni bohim, songon las ni roha ni gutilon, songon parlupulupon di na marbagi taban-taban. Ay nunga di papenggol hoko auga na ape tu ibana. Dohot batahi ni abarana, doho lising-lising ni na mangadu ibana, songon uju di ari midian. Ay masok-sok do sugot nasa senjata ni parsenjata, di hati tutur ni tangan-tangan, rodi ulos na marsapu mudar, gabe si panganon ni api. Ay nunga tubuh di hita sada poso-poso, di leho tu hita sada anak, pape tu abarana do sogot harajaun, jala bahenon naguarna. Si partahi halomangan, si ulubalang ni debata, hama saliling-liling na, raja ni hadameon. Bahen hagagada ni harajaun, dohot hadameon, naso marujung, di habangsa ni si Daud, dohot di harajaun nai. Pahoton dohot patuguhon, marhite-hite patik dohot hati goran, olat nyon rodi saliling-liling na, hamuruhon ni Jehovah Sebaot, patupahon songoni. Ido sahakna, mertua doaka na tumangihon hata ni debata, jalan au peopsa. Amin. Tapuji tu hata, mare demaheta. Porsiaon disadok portibion rak mahita medok au porsea di debata Jehovah ido ampat berguna dosa na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon si Maria na gabi-gabian siaton di berbadia adorang susabuhan ido tuhata na tumau na berli di panghuman ni 100 nama terpajak lo ibana di hauk norsilang na tua tu pangatoru di tanong na mula mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau siam di debata Jehovah amanai pargogona satu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon mamuhumi halak nama molu dohot namate au porsea di todi perbadia Jala dosa da huria na badia, huria atau panela Kristen akan na badia. Doho di hasaan di dosa, doho di hatai nama dok,
Ulak mangolu sogo daging ni halak no mate. Doho di hangoluan na surasida. Amin. Tatangi homa tikting ni huriata. Titing HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, di Minggu Natal Parjulu, Minggu 25 Desember 2022, topik gabe daging ma hatai. Na Parjulu, hobar tu data na masuk tu huriata, torok ni ruas na marulang tahun di boga sa mingguon, godang na 40 palak. Hata ni dibata imana tersurat di Efesus 10 ayat 7. Naung gabi perhalado ni idoau, sien pangalehon ni dibata di asini rohana. Natuau, siya pakorhon ni hagugo online. Tusude ruas ni huriata namar ulang tahun, hupas hatami selamat ulang tahun, panjang umur, di batama nama dongani huhut mamasu-masu. Nomor 2, anak lahir. Di hari Selasa 1 November 2022, di basa-basahon sada danak bawa di keluarga F Hutasoid, inang borutubing, hipas doda danaki suang-suang ni nang natorasna. Maringanan di Jalan Perjuangan Pitu nomor 28A masuk sektor 5. Napaduahon. Di hari Selasa 22 November 2022 di basa-basa hotuhat tado sada danak boru di keluarga I Sinaga Boru Huta Barat, hipas doda danaki suasong ni nang natoras nape, maringanan di Jalan Pelita nomor 47 termasuk sektor Syada. Nomor 3, di hari Kamis 22 Desember 2022 di basa-basa hotuhat tado Syada danak bawa di keluarga R Sibarani, S Boru Nenggulan, S Boru Manulang, hipas doda danaki suang-suang ni nang natoras nape, maringanan di Perum Sumalindo Keledang Mas baru Blok BA nomor 02 termasuk pelayanan sektor Walu. Nomor 3, Sakramen Baptisan Kudus kuartal Patuluhon, mersugot ibadah pesta Natal paduahon patupao do padidion na badia tu 27 halak danak yanakon ni huriata. Nomor 4, ruhut parmahanion pamisangion manang RPP. Mamuka sadarion hona ruhut parmahanion pamisangion ma Robert Gilson Mikael Pardomuan Siregar, anak ni Amata A Siregar, Boru Pasaribu, sian sektor Pitu, alna di arinong salpui merbagas nasida so pangatuan ni Huria. Nomor 5, ibadah Natal pertama. Sadarion ibadah pesta Natal perjulu sekaligus tapatupota do marulaon nabadia. Nomor 6, kebaktian Natal kedua. Sugot hari Senin 26 Desember 2022 tapatupa do ibadah pesta Natal paduahon parmingguon masuk jam 10 WIB. Papituhon kebaktian akhir tahun di hari Sabtu 31 Desember 2022
patupota do permingguan ujung tahun 2022 permingguan masuk pukul 10 sia manang pukul 7 botarina. Nomor 8. Kebaktian pergantian tahun manang pukul 00. Tapatu pado ibadah pergantian tahun manang malam silverser di Ganup keluarga. Acara boy ma tabuat di pintu masuk gereja. Nomor sia. Kebaktian tahun baru. Di hari Minggu tanggal 1 Januari 2027 tapatu pado ibadah tahun baru, ibadah manugot masuk pukul 7 dan ibadah siang masuk pukul 10 pagi. Nomor 10. Jadwal Natal, jadwal pro kantor, organis, doho titing perhepengon, boy mataida di lembara titing naung adong di hita Ganup. Di pasu-pasu Tuhan tama huriana. Tapasada marohatah martang yang mahita. Tuhan debata para siroha jala perdengkan basa na sumurung. Guk puji-pujian dohot moleate ma di pasahat rohanami tujulum. Di siala padonganim di hami di boga sasyadarion. Di leko di hami hahi pason di daging dohot toddi. Alani gabiroy boy mahamiro marpungu di bogasan huriamon di bogasan hahipason. Suang songan ito tong Tuhan akadongan nami. Nasuboy rak marpungu di bogasa tikion. Molotong da adong di bogasan parsahiton. Tuhoma hupasahatami. Lehon hamalumon ni sahit di nasida. Asa anggia totong tuminggu-minggu naneng ro. Boy hami totong marsada lahoma muji pasangapo guarmu na badiyay. Molo na adong di bogasan arsak ni roha. Homa totong na mga puli na sida. Padao totong Tuhan aka arsak siya na sida. Asa anggia totong akka selas ni roha sida potonin na sida tu minggu-minggu nanaing ro. Tuhan debata para si roha jala perdengkam basa na sumurung. Masegudang do paso-paso na hujalo hami siya julum manipat di bugasan na sa mingguon. Terlumubi ma di ruas ni huriam. Na dilehoko totong dinasida gajang ni umur manang taba ni umur. Tu opa pulonom halak ruas ni huriamon. Alani tu hodo pasahaton nami nasida saluhuna. Asaho totong mengajar-ajari nasida. Asa unang dianggap nasida manang alani gugu, manang alani malo ni nasida, asa buy totong taba umur ni nasida. Ajari totong nasida makamulatehon pasu-pasum. Asa anggia di boto nasida makamulatehon saluhutna dengan dohot asini rohan. Tuhan debata para siroha jala perdengka basa na sumurung. Suang songan ito tong dibogasa minggu naneng ro. Naing patupaon ni huriamon padidion na badia tu 27 halak ianak ko ni huriam. Alani tu hodo pasahaton nami saluhutna. Patulus masaluhu na dibugasan dami. Siyang songan ito tong akadadana si 27 halak o Tuhan. Leho totok kahipason. Anggia ibur-ibur magodang na sida. Siyang songan ito tong akatunatuatuana. Homa totong akaleho mangalehon na rikoti. Asa margugu na sida laho mamudu-mudu danakon. Debata para siroha jala pardengka basa na sumurung. Huhamaleteho kami do pasu-pasum. Na pinasahat mo tu amang hutasoit boru tubing. Amang sinaga boru hutabarat. Amang siwarani boru manulang. Di basa-basa hoko totong dinasida danak. Alani tu hodo pasahaton nami sa luhuna.
parbisuhi matotong sa luhu na danagi, leho totong akan nariko di parnguluan ni nasida, talumubi di natua-tua ni nasida, ho matotong na mga lehon aka pasikopon akatiur ni pacarian, dohot hahipason, asa margugo nasida laho pagodang-godakon danaki. Tuhan debata para si roha jala pardengkabasa na sumurong, marlas ni roha dohami diboga sa tikyon, ima dinamarningot di hariya tutu bumi, alani totong miyam maho Tuhan di tonga-tonga nami, asa anggia totong buhi ho molate ho kami aka pasupasum, natubu ho tu portibiol lau manubus aka dosa nami manusia, dang alani malo nami doho alani bisu nami, asini roham do totong Tuhan na madongani hami, suang-suang ni totong tu ari marsugot na yung pesta honon nami ma pesta natal paduahon, miyam maho sa luhu na di tonga-tonga nami, asa anggia totong sudiruas ni huriamon, mariaya malas ni roha di majakon hatu tubuhnya. Tuhan debata para si roha jala pardengkabasa na sumurong, di parpunguan nami diboga sa tikyon, sa tokinari ng bigon nami mahatam na badiyay, na pinasahat ni napasom di tonga-tonga nami. Alani totong bukay roha nami, asa anggiya totong marurat marparbuhi hatami na pinasahat ni napasom di tonga-tonga nami. Siyang ni totong napasom napasahat to barita na ulim, ho matotong marparsahalay, leho totong akan nariko di parnguluon di nasida, asa anggiya totong margugo nasida laho mamuji-muji hami, mamuji-muji holaw pasangapok ko Tuhan. Tuhan debata para si roha jala pardengkabasa nagsumurong, tung masay gudang do narikot di parnguluon namin, alay marpos ni roha do hami totong tuho Tuhan. Tutikin na mangihut, pasiko maakan nariko di parnguluon namin, asa anggiya totong Tuhan laos martaba-taba las ni roha namin. Alay di atas ni sudi aka pangiduan namin Tuhan, masyagudang dohami marlaw dosa. Alani mangi dohami tujulum, jumulo salpuho sudi aka pangalason namin, asa talu pami majalo paso-paso na nang si pasahaton mudo petuhami. On matuhan tangyang pangiduan namin, nao ko pasatami marhiti anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Tapuji Tuhata, huhuk mahita papungupilian.
Ima mangaramuti ka ati-ati doha pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salom. Hatani debata nagabe jamita di hita di pesta parjulu parningotan ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Imana tersurat di Evangelium Yohanes bidu sada mamukasian ayat sadaro di ayat 14. Hujahama di tonga-tongata songonon ma didok. Hatai nagabe daging. Dimulanay nunga adong hatai. Jala saur tu debatado hatai. Jala debatado hatai. Ima nasaur tu debata dimulanay. Saluhut nay marhite sian hatai do. Ubahin na majadi. Jala danga dong nanggo sada sian naung jadi naso marhite siani. Di bagasan hataido hanguluan, laos hanguluanido panodang ni hajol maun. Namar sinodang do panodangi di bagasan nahulum, alai dang dijakon nahulumi. Hehedo sadahalak sinuru ni debata si Yohanes do goarna. Sitidangi do ibana ubahin naro asa di hati dakon panodangi. Anggiat gabe porsea saluhutna marhite sian ibana. Dangapala ibana panodangi na makatidakon panodangi do tahe. Alenunga madok ro uju itu portibion panodang na sitongi na manodangi na sajolma. Di portibion hiado ibana jala marhite sian ibana do majadi portibion. Hape dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian. Gabe dang dijakon akan na di ibanai ibana. Alai manang piga na majakon ibana. Tusido dilehon huaso. Asa gabe anak ni debata na sida akan na porsea di goarna. Ima akan na sotubu sian mudar. Manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawa, tung siad debatado. Gabi daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na, i mahasangapon ni anak sasada na sian amai, gok asiniroha dohot hasitongan. Amen. Amanginang akadongan naposo bulung rodiaka remaja sekolah minggu ala tongodo hita di hari minggu sadarion lau sudedo hita sian tonga-tonga ni keluarga tabi mabuah sekolah minggu rakmar minggu sadarion mames tahun hatutubu ni Tuhan Yesus sian sudiaka nauktadohoti akka acara Natal totu nabudari nang sadarion dohok marsugut ima pamusatan ni sudiaka perayaan Natali lapatanna lasniro hado ikon sihanguluhonotta natape ngulu nata adopi dang bui mabaylas rohatta sipata. Saya dong dumabay kita ju roha. Alay na pasti. Natal mabuak kita tu sada situasi. Na makehei rohatta. Asa tubuh Yesusi di bagasan rohatta. Berbeda si anak kay panggilum na asing. Yohanes menyaksikan manang makatidakon. Dari versi filsuf manang dari sisi pengetahuan di suara honibana do pabuah hatutubu ni Yesus ima marumakon sian hata ni debata muro di hata na asing dimulanai
nung adong hatai manang logos firman jala saur tu debata hatai jala debatado hatai imana saur tu debata dimulanai mardingo tita di panupaun ni portibion sian hataido ubahin na jadi saluhut jadi mahona tiur matutu jadi mahajak kajang terjadilah hajak kajang jadi maakadek ke di laut akapidong na martonga-tonga langit akahau ma rodi sude na manggulmit di atas tanaon rodi na majirir itu adalah bersumber dari firman Allah jala itu nah ditindakon ni si Yohanes ikon sian hataido ubahin mangulu sekalipun manusia diciptakan dari debu tanah siat tanoido ditoppa jolmai imana ginuaran Adam na perjului mangolu nasida di Eden tung marhasonangan marlas ni roha boy jolma makatai tuak kapahapahanan tuak kana tinoppa na asingi alai galedo jolmai madabu jolmai tu dosa gabe madau las ni rohai sia jolmai bahkan gabe mate jolmai madabu tuhahulumun itulah Adam yang pertama yang dosa turunannya mengalir dalam kita hidup bahen nasa jolma ikon mate ala upati nuhur ni dosa do hamatiani nang pamangan luhut na do marsalah dan kita harus memasuki hukuman Allah dang hadong nabui malua siani hidup bahen ditongos debata akka panurirangna akka malim asamu barohani jolmai alaya hamaidok nakid dison alay dang dijakon jolmai ibana bahkan ditolak Roma ibana tu portibion marumakko jolma sebagai bukti Allah tidak mau mengingkari janjinya. Allah sebab semula sebelum dunia ini diciptakan rencana Allah menyelamatkan dunia ini. Lumobima jolma natino panai natudos turupana tudos tu pangalahona. Ale nunga marsirang jolmai do debata ala ni hagaleonna, ala ni hajahatonna, ala ni dosana. Jesaya maka tidak kudang lomoro hakku midahamatean ni perjahat. Yaso hamumulak ni perjahat itu madikod dalanna. Allah membuktikan janjinya itu harus digenapi sekalipun ribuan tahun telah diwartakan oleh para nabi. Alai dakya debata tidak menepati janji. Hidup bahen ketika kita merayakan hari Natal disima taingot debata parholong roha. Sebagaimana Yohanes makatidakon hatai hanguluan ni portibion. Dia harus kembali hidup. Dibawa kembali dari dosa, dari kematian. Lahu majalo majakon hanguluani. Hidup bahen Allah yang adalah firman yang telah menjadi manusia. Hidup dan hati dakon si Yohanes dison. Firman telah menjadi daging. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Dan kita telah melihat kemuliaannya
yaitu kemuliaan yang diberikannya sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. Penuh kasih karunia dan kebenaran. Kasih, karunia, dan kebenaran. Ada 3, kemuliaan, kasih kebenaran, kasih karunia dan kebenaran. Tutu akadamang dainang sien natuluon rikot taparsaulihon ahadolapatan ni hamuliaun. Morodidok dison di hatabatak hasangapon. Alani dosai gabi magodo hasangapotta. Berek kita mak. Jangankan hasangapon na siya debatana tu hitai nungga direbut, nungga niranggut si polisi. Gabi mago mahasangapon ni keluargai. Alani adong nasudinggad di rumah tanggay. Boydo hulan na marbeday rumah tanggay. Dan adong sangak niya matay, iba ni natay. Ito nga ni mga jana, boy di paila amat tana. Sebalikna songoni, boydo di paila amat tay inat tana. Janji suci, janji kudus yang diikarkan di altar Tuhan telah mereka ingkari. Sebagaimana Hawa dan Adam di Taman Eden telah mengingkari perintah Tuhan. Naso jadi panganonmu sian parbueni hawi. Ala gumogudu si bolisi si patas ya jolma. Ala jolmai gali. Dang solhot tu debata. Terjadilah pemukulan, terjadilah pertengkaran, bahkan banyak keluarga yang terancam dalam perceraian. Nah solaudo hita tu pengadilan negeri, gudang dohalak Kristen nemangido marsirang. Saya tidak tahan lagi hidup dengan dia, ninai natai. Saya tidak suka dari semula dengan kau, orang tuaku yang menjodohkan kau dan aku, inna amatai. Marsi patupolan, marsi padohan lehengna. Karena apa? Itulah iblis yang berkuasa di dunia ini dan merasuki jiwa hati manusia. Hatainu ngadau sia jolmai. Lapatanna firman jamita lumobi na diguari Kristus nagabi jolmai nunga daw siya jolmai. Damang dainang gudang do pakorhon ni dosay. Gudang do mabaid jolmai humasusa. Ala ni hadagingoni, ala ni portibion, ala ni kasakap-sakap keinginan-keinginan manusiawi kita. Gabi terjerak do hita tusada partikian. Mangulu hita Kristenau hape hutodong dalan hamagoani. Namun berita Natal mengikrarkan parjolo di doksi Yohanes patujolo ni Kristus nasorangi paubahamuma rohamuna ainu ngasonggop harajau ni debata. Artinya di Natal ini kita diundang semua. Sekalipun kita merasa saya tidak bersalah, sekalipun kita merasa bahwa saya rajin gereja, rajin berdoa, unang tadok nabonar hita, unang adok nasitong hita. Diadupan ni debata, luhu na dohita marhahurangan. Bahkan kemuliaan Allah, hasangapon ni debata na dipasaan na tuhitay, nunga dang gabi milik tay. Citra Allah yang tadinya kita diciptakan segambar dan serupa dengan Allah telah tercabik-cabik. Wajah Allah tidak ada lagi dalam hidup kita. Wajah ahana madong dihita. Boh ini sedang menadong sibolis. Dan itu mulautik salah dongan. Hulang dibering buhinay buhi sibolis. Sibolis dia, sibolis na martaduk.
Ima molo disonggo pisibolis. Alai molo dame do rohatai. Hatai siya tu bagasan rohata. Tutu rohani jolmai mian di bagasan dame. Mamereng dongan nape. Sekalipun dia banyak kesalahan, sekalipun dia tidak cantik, tidak tampan, tidak baik menurut kita. Tetapi menurut Allah yang berdiam dalam hati kita, dia adalah teman saya. Dongaku doi, sarupa dodo ibana, ahli waris kerajaan Allah. Ido haroroni Kristus di Portibion mengubahkan hati kita, mengubahkan cara berpikir kita. Aina julu halak batak, marga tu marga marporang do. Semua berlomba belajar, marsiajar ilmu kebatinan, ilmu kesaktian, meradu tahan italik. Dan ibu tu hamurung nomor goar tahan sagala. Dan marga sagala dah. Tahan italik. Idu na julung ulun halak batak. Ima menurut Injil adalah hidup dalam kegelapan. Ay paroha daging nama ditubuhon. Paroha Portibion nama. Say dihanguluhon. Debata dangulo. Natinop panay mangulu di bagasan hahulumu. Asa direbut kembali jolmaisen hahulumuni. Dia mengatakan dirinya. Saya adalah terang dunia. Audo panodangi inna Yesus. Karena memang menurut Injil Yohanes ada banyak kita temukan nomor 8 di hata Junani ego emi, saya adalah. Membuktikan dia bukan hanya dalam kata-kata, tapi benar-benar dia adalah terang dunia. Idu bahenak kididok naholum do Portibion. Ale harorona manodangi Portibion. Asa masuk musia jolma itu hasa ngapun ni debata. Bahkan dia katakan aku adalah roti kehidupan. Manangisi nang mangator roti nasianawi nasujadi malewe ibana. Bahkan dia berkata akulah air kehidupan. Barang siapa yang minum air dari aku maka dia tidak akan haus selama-lamanya. Bahkan dia berkata akulah gembala yang baik. Yang membimbing menuntun orang kepada kehidupan yang segar. Rumput yang hijau. Nomor 8 mulu tahu di Portibio pehita mardongator debata. Gabi permahan di bana tuhita. Mabuah kita tu sonang ni roha. Tu dame ni roha. Mangaton manaksaw dia pe balajo. Manaksaw dia pe gaji ni amata. Manaksaw dia pe penghasilan ni inatai. Tetapi dalam Tuhan itu seperti rumput yang hijau dan air yang tenang. Amin. Dia berkata, akulah pintu. Ai di Portibion, gudang dohita manuktuhi. Alai gudang duna majua. Dan adong hepeng bah. Unak penjep duau. Parutang busuk doho. Ina. Dan adong buyau mangurupi ho. Nateyal doho. Dan buyau mangurupi ho. Najulu among musong do tuhami akain nama Portibion. Manusia larut dalam membalas kejahatan dengan kejahatan. Tapi Yesus berkata, audo pitu. Audo dalani. Dalani ibana matayhuton. Mulu ibana do tayhuton di bagasan dalani debatahita. Maka kita akan seperti Yesus yang membuka jalan untuk kebahagiaan orang. Aido haroni Yesus tu Portibion nabi cutinajol mai gabe mekel. Natangi sinajol mai gabe bahagia. Minar pardopahanna yang sebelumnya dia mutung. Jala ido harorota akamanginang namar natalon. Mulutungadong pihasu saata. Pergumulata pribadi di rumah tangga tah. Rohita senan marungut-ungut ketika kita di gereja ada Tuhan yang hadir.
pulang dari gereja bersukacita. Glory, glory, haleluya. Haleluya, puji Tuhan. Puji diri, hama mago doi. Hanya puji Tuhan yang harus kita hidupi. Dialah jalan dan kebenaran. Nah, mangihut kasih karunia. Asini rohani debatado ngulut tahun. Salah satu ajaran Martin Luther yang kita hidupi, yang kita imani. Kita selamat bukan karena kebaikan, bukan karena gagah dan tampan kita, bukan karena kepintaran dan kekayaan kita. Tapi kita diselamatkan karena anugerah kasih karunia Allah. Hidup bahin na manginang mulu marjamita hamya kapadita. Ay menurut aturan HKBP padita do dipabakit. Gabi sikat ni Kristus di Portibion. Jadi di HKBP dang marlomo-lomo mengangkat tangan laho memasu-masu. Hola padita do nabui. Jala siya tohonan di padita ido disagi sudi tohonan. Tuaka partohonan nadong di HKBP. Termasuk me guru huria Bibil Pro diakones dohot situa. Namar lapatar do itau kui taha prosiaido marhite malimido rotu Portibion. Di pasaha maulauni tutonga-tonga ni huria. Asa sikka ni Kristus patuduhon pabua nunga di bagasan asini roha hita mangulu. Di mulana lahu marjamita asini roha ma dihamu doho dame. Lapatan na hata ni debatadoi pasahaton nami tu tonga-tonga ni ruas ni huria. Asa toktong mangulu hita taha porsiai ngulut tahun ima asini roha ni debata. Sekalipun mungkin kita berjuang dalam hidup ini, gugudu hita mulaulaun, pistardo hita, tetapi itu tidaklah dari kita, karena Tuhan memberi kesempatan. Iluas hita marhapistaran, iluas hita marpangkat, iluas hita margugu mangulaulauni, gabiadong arta di hita, adong sinamo di hita. Itulah kasih karunia Allah. Sekalipun kita berbeda dalam tingkat strata sosial, ekonomi, dak sudi tok sarupa dah. Ai jari-jari uppe dak sarupa di top pada bata. Ada jari, ibu jari, telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking. Semua punya fungsi masing-masing. Alehule sedado namal hunjuk, ima jari telunjuk. Alai menghunjuk kita 3, 4, tuhita. Supaya apa dengan analogi ini? Di parsaurata, di rumah tanggata, di tongani huria. Unang saya tudu jolma. Alita tudu madirita. Karena sifat manusia yang jatuh ke dalam dosa selalu mempersalahkan orang lain. Tapi orang yang ditebus dalam Kristus, dia harus marseret ni roha. Ukat saja diriku, atik na audo na salah. Damang dainang, itulah hidup dalam kasih karunia. Manusia ditempa, itopa. Gabe jolma nauduk. Naserep marroha. Napatuluhon didok dison, dia adalah kebenaran. Dalam Yohanes 4 ayat 16, Yesus berkata, akulah jalan hidup dan kebenaran. Tak seorang pun yang sampai kepada surga, kepada Bapa, kalau tidak melalui aku, kata Yesus. Odo senjata dihita, tua kahalak na marugamo na asingi. Sekalipun mereka sebenarnya meyakini Yesus itu adalah sebagai jalan keselamatan. Alaidok dison dan 3 majak konibana dia 12 tusido ya dan 3 majak konibana. Alai menangise na majak konibana dilehom matuibana huaso. Huaso dia ima asagabe anak ni debata.
akana prosea di guarna. Amanginang, kalau kita katakan diri kita percaya kepada Kristus, maka kita sudah diberi kuasa sebagai anak-anak Allah. Amin. Kita adalah anak-anak Tuhan yang harus mempresentasikan siapa kita di dunia ini. Unang sailuhut hita tuhahulumuni. Tapangidu magugu asa marsiranggut tita songos si Jakobi. Dang paluok ho Tuhan adorang so di pasu-pasu huaw. Inna si Jakob na marsirangguti. Songoni mahita. Marsiranggut mahita tu Tuhani. Sekalipun banyak orang, banyak dunia ini. Manai tita tuhahulumuni. Ala di bagasan Tuhani. Naing monang mahita. Gabilio matuhita huasoi. Huaso sebagai anak-anak Allah nomor lapatan. Kita bisa. Dengan iman. Dengan pengharapan. Bahwa kita menerima berkat-berkat yang berkelimpahan. Nunga dibenarkan kita. Di hatana asing dipitori. Sian dosai. Lapatanna Yohanes mencatat. Bukan karena dosa itu. Gabi sudat asini rohani debata. Sekalipun dosa itu Tuhan tidak suka. Dan Tuhan tidak mau kompromi dengan dosa. Tapi Tuhan mau mengampuni dosa manusia. Disodo letak asini rohani debata. Alan ini yang menginang kita sudah dibenarkan di dalam Tuhan Yesus. Ibana do perhitian manopot amai. Di dalam Yesuslah kita mengenal hati Allah. Di dalam Yesus kita membuktikan bahwa Allah itu benar-benar mengasihi kita. Hati Allah, Dia tidak mau kita hidup dalam neraka. Tapi kita mau, ya. Dia mau supaya kita hidup kembali kepada citra Allah. Itulah Adam yang kedua. Yesus Kristus yang tidak berdosa dan menjadi dosa karena dosa kita. Kita yang tadinya disalib itu menerima hukuman kekal. Tetapi Yesus dalam manusianya Dia menjadi tumbal atas dosa kita. Supaya dengan demikian kita hidup kembali bertemu, berjumpa, berdamai, bersukacita, bahagia dengan Tuhan. Sekalipun di dunia ini banyak peperangan, banyak perselisihan, tapi orang yang mau menjadi anak-anak Tuhan dan tinggal di dalamnya, maka dia akan berani menyatakan kasih, damai. Dan itulah yang menjadi tugas kita, mewartakan damai itu. Seperti topik minggu hari ini di Natal naparjoloon, gabi daging mahatai, firman telah menjadi manusia. Lapatan nahatani debata nunga saur dohot tita. Cair yang tadinya tegang menjadi lembek. Yang tadinya marsi hosoman menjadi marsi jalangan. Di sanalah letak damai Kristus ada di hati kita. Ido namar Natal. Langsung ini mahuriat tasadarion disungguli. Di bagasan Kristus nunga disesa dosata marhite hamamatena dohot hahiyonna. Ditonahod do tusudihi tena prosea. Asa nagsesa dosata masuhatta manamargoar mangaton perpadanan nabadia, perjamuan kudus. Di sana kita diingatkan bahwa Yesus yang penuh kasih karunia itu membenarkan kita, mengampuni dosa kita, dan mengembalikan kita menjadi manusia yang sangat dekat dengan Tuhan. Dau sia dosa, alai manangise naulu, tu ulau nabadiai, idu namargoar jolma nahurangan dia depan di debata. Di sadahuria kadamang dainang, hiado jinupangan, mulidok marul nabadia, pitor mulak biru gudang, satu ngah. Sian ruas ni hurai mulak. Ay bahasa songoni amang ni ngomatu situai. Maul do iso mardami jol mainna.
Alanat tong masih jalangan don non. Aku nadong do pengakuan. Na ulu duhamu ina. Hapi ibana dang ulu. Hidup bahen holan nang marulan nobedia pitor marmulahan. Tor didok padita mak. Manangise naso mardosa. Bau nang madohotan non ibana. Tulau nabadiai. Ima idok ujungna Roma dangarung binamulak. Karena manusia semua berdosa. Jala ido kebutuh hatta manginang. Rahulah 2 hali do tapatupa di huriat tahun. Marulan nobadia dalam 1 tahun. Tarik kotomai. Karena Yesus berfirman memerintahkan patu pahamu mai bahe parningotam muna diau inna Yesus. Tagan rap ibana dosis yang nai marulaun nabadiai. Lausido parningotata damang dainang sekalipun ini adalah suasana Natal tapi perjamuan kudus juga kita akan rayakan. Di sana kita menemukan di mana kasih karunia Allah telah menjadikan kita manusia baru dan hidup dalam pengampunannya. Selamat Natal, Tuhan memberkati. Amin. Mauliate Tuhan nungataruli hami di hatam nabadiai. Hatai nonggabi daging ima Kristus si palua hami, si palua portibion. Iba nama nahusob bahami. Jala marhitihon ibana dohami manadda harajaon banua gicang. Marhiti ibana dohami manadda huali amang nabasah. Di bagasan Yesus nung ngataruli hami di asini roha. Di paulak hasangapon nami. Sian hahodomon tu hati uron. Jala mangulu hami di dalanmu. Di pitori ho hami. Gabiak kajol manabonar hami di adopanmu. Alan i respon nami. Si bahenon nami. Ima mamuji pasangat guarmu. Marhiti ngulu nami di rumah tangga nadinggan. Di pakatayon nami nahobar tulomoni roham. Di pangalahon nami nasomaralo tulomoni roham. Jala pujion nami maho marhiti yakka pabahinan nami. Patuduhon akayanak komu dohami. Nama jalo tupal hanguluani. Saliling di portibiok kami Tuhan. Todim nabadia ima margugihok kami. Lumobi di suasana Natal naing madame namian di hami. Jala hasangapon madiho dame di portibion. Di rumah tangga nami mardame sonang. Di parsauran nami mardame sonang. Di masyarakat nang bangso nami say mardame sonang. Alahonu ngarotu portibion gabe haluaw ni sadok bangso. Songoni mahami laho manopot tahun na baru. Maninggalhon tahun 2022 on. Asiroham manangahapin na ng masa rapdohoto mahami. Alahodo Emmanuel na rapdohotami dinasak ka perdalanan ni ngulo nami. Marhite Tuhan Yesus Kristus say jalo mahami. Amin. Sian las ni rohatta tapasaha mapiliata ima tu diakoni sosial caritas emergensi HKBP Jalahu Mahita Marede nomor 62 ayat sadarudli. Lumang
las dame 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 mati jolmo lupo ni rone debota dohita jolmao. Tuhan Yesus ada Tuhan, nadi suruh debatah, napa saya sudah susah di dalam Golgota. Usungan boleh dirata, rasa beda-beda mati jolmu, lupu dironi kita jolmao. Sai sondang imarohaku ale Tuhan Yesus asa doh tamaruli di hatu tubuli. Usung boleh debata, las dame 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 mandi jolmu, lupu ni rone debata, dohi
mabarita natal mangihuton si Johannes. Lausido nang pakkorhon ni pesta natal dihita. Asa tapatuduhon Jesus Kristusi mangulu di bagasan diri keluarga dohot huriata. Atong tajakon may banamian di bagasan ngulutta dohot keluargata. Tabuan may bana mulak sian parpestaanon tuak kabagasta. Asamian ibana di tonga-tongata ganupari. Barita na umuli, hutangi hamibi, sorang maho di nguluki, ale Emmanuel. Di bagasan partodiota, nunga dohot hitan waing jongjong di bara ni pinahan na di Betlehemi, dia do patado poso-posoi, ima Jesus Kristus tuhatay, tasoba maibana marhite ngulum dohot ulaonmu, parangehon hatana, mangulu maho di bagasan dami nasian tuhatay. Namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutos. Upasahat tami ma siyan na nilehon mitu hami, pilian nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutsus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhase ang hami pilianon, pati buluhon harajaom di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marahite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni sileon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata na toktong na sumarmula na sumarpatsohotan. Pupuji hami mahuala saut suditahim naung sinakakmu adorang so marujahad do pihasianganon. Dang taraba sibolis sakakmu dang sudat tahim na badia di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na sohadudoani. Di bahini mauliate marohan nami tuho ala naung saut sakakmu ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu di hami asa malua hami sia dosa hamatean dosian uhum jala matcohot hami mangulahud dosa ope saya si maroham di hami togihon mahami tu anakmu say bahin mahami gabi si luam tu ibana asa upa ni halau jaon na hami ala na tinaunay na berniti dohot hangaluton humokopami asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana saya sungguli mahuriam sa darion asa diingot habal gaum mu dohot haroron anakmu gabi jolma lau panguluhon hami pardusa saya sungguli maakka parhalado di huriam mamaritahon barita na uli itu saluhut halak naung patar hasangaponmu jalanong jupang dame dohot hasunangan saya lehon mapitu nau kaptu halak si pilebegu dohot tu parugamo na asing asarona sida mengului Tuhan nami Yesus Kristus
Saya rajai masaluhut raja, dohot akasuruanna, asa diboto naside nang dilihon ho raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi saliling nilelengna. Saya lehon gogo tuakana di bagasan pangujunan, apuli akana marsak, jala palua akana targogot. Saya tatap jala oding yakana pinaburu-buru ni halak ala ni goarmu. Saya dongani jala pasu-pasu hami sude, akana magudang rodi danak, di bagasan Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, amin aliyaman nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malo meniroham di banua to ngaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, song panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaurohon madamena tutodim. Amin. Menit hita marhusor satokin, adorak so masuk kita tu ulau nabadia, alaniu pangido hami, asata paradima tu acara ulau nabadia. Perlu pangoton nami ulau nabadia ima akka hita nama kasih holi hasasaan ni dosa sian tuhata. Na paduahon akka namar sidohot di ulau nabadia ima akka naung marguru malua manang naung makatidakon haprosiaun na. Atau dia sudah menerima peneguhan sidi. Jadi akan so marguru malua dope, akan so malua dope, ba sabar mana sida toka arina mangihut. Dukoni di bagasan ulam nabadiaon, tong dosongon nasomal tapasaha doaka lasni rohat tamarhite peliatan non dungsun tajalo ulaun nabadiai. Di hamba kamang Dota Minang naing tamulai ma acara ta namarulan nabadia hita alenong buah mandongan sian nadigijang manong parjolo parpudi manong akan na di bangkuan nong diatur hona kasituan ta manong kamang asaboy atur parjolo ma nasya gijang tua manongan langsung ma tamulai ulota. Dia mau kamang Dota Minang
dia kana subui rotu jolo alani pasahiton manang hahipason na Roma hamian nong manopo na sida unang pala rotu jolo alay huboto hami madidian nong kainganan nabi contoh na halain ng situatan nong adong rison baru piga-piga nong asa dihudulan ma Roma hami nong tujolo pasaton anggur dohot rotian nong tunasida tarsongonima buah-buah tapasonang bema kamang do taminang asa tamulai acara ulau nabadia sadarion tapasonang bema rohata. Marede Mahita, Siabukede nomor 152. Batada sumurung sian saluhut na roha imamang ramot ya kate-ate muna doho roha muna marhiti-hiti Kristus Jesus amen martangyang mahita ali Tuhan di bata pare si roha na sumurung amanami na di banwa gijang asi roham topot mahami na pungudison adorang upangan hami anong parpadanan na badiyay leho matodi parbadia tu ganuk hami ata ditubuhon ha persyaon na mengulu di hami asa po si tuturuhan nami di anak Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami pargugoy mahami mas wadaw diri nami asa tariutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon ha persyaon na mangului say taiti rohan nami asa lamalungo kami tu banwa gijang asa say masihol hami pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus amen. Ita kanaong pinarahamaol ni debatang ita sakapi nuaing mangato parpadanan na bariyay di bahini tati bangi majumolo manang nataw hita marulaon na badiang asa unang hona uhum manang ise sian hitaon ay holan nauduk roha jalan nomol sol di rohana ala ni pabahenan na nasoture jalan na manopoti dosana jalan na pursea di hasesani dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ido na tahu mangaton parpadanan na badiyay. Alea kanadoho marulo na badiya, unang bedioloy sibolis, unang bedi dati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siani, tung gotapok kamuma hosom, dohot late ni roha, alay, paingot-ingot hamuma, Tuhan Yesus Kristus, naung mate jalan naung mulak mangulu humokop hamu asa tahu hamu mangato parpadanan na badiyai di bahini tatakasi majolo rohat tabi jala alusi hamu ma suku-sukunon jong-jong ma sudihita
na parjolo di parhatu roham do halak pardosa hosian hatu tubum dohot ala ni pangalausim di patik ni debata molo di parhatu roham dogma olo na paduahon na marsak do roham ala dosami jala di pangido roham naing maduahon waing sian dosam molo songoni roham dogma olo napatuluhon di parhatutu rohamdo nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanaon panguluhon pardosa ibana nong mate dohot mulak mangulu humok kopo mamorsan jalamanisa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo napaupaton olo doho manggotapos siya roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardingga dohot halak na mangarsayo jala na olo doho manisa dosa ni dongamnu songo na pinangido ni roham sesaun ni dibata sudi dosam molo songo ni roham dogma olo atau tapaw dukbi maruhatta jala tatopoti masudi dosata ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi ale Tuhan di mata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jot hulau si hami patikmu tamado hona uhum muhami nuaing dohot sogot molo balosonom mutuhami hobar tu pabahenan nami ala ni godang niasi dohot holong ni roham dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung dilehon nilehom muhumok pami alani ubay na hum hami mangido tuho asi maroham dihami say jalo mahami say sesa masudido sa nami jalaleho to di porbadia tuhami asa margugo hami mangalo nasa dosa dohot mangulaho na ubar tulomo ni roham saliling di tanood do pehami amen atong hamu akan manopoti dosa muna jalan na mauasamu dia sini rohani di mata. Say sahat ma tuhamu. Nahina porsyom muna. Mangasahon. Hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Posma rohamuna. Nung ngasisa saluhut dosa muna. Marhiti-hiti guardi di bata ama. Dohot anaknya. Dohot todi perbadia. Amin. Ali amanamin na di buwan gijang. Saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malomani roham di banua tongon sona di banua gijang. Lehon matuhami sadaron hangulua siapari. Saya sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unang hami to gitu pangujunan, palua mahamisian pangago. Ayhona punah harajaun, dohot hagugon, rodia sangapon, saliling nililing na. Amin. Udul Mahamud. Mari de mahita. Kamu matonan ni Tuhan Yesus lau paderihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-gusagu bornginai. Ujutar jehe ibana di dok mamauliate dungi di ponggoli ma. Di parleho matuak kasih siana huhuk ma di dok. Jalo hamu ma
jalapanga madagi kudui nanileo tu hamatean humoko pamu bahen hamu masongoni bahen parningotamuna diahu. Jaladung sunna sidamangan dibuat mapanginumani didok mamulyate dungi didok matuna sida jalo hamu sude mahamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maun marhite hite mudarhu nani usehon humokop hamu bahen hasesani dosa sai bahe kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Atong romahamu nungarade ida jaladai habuma dengan basani debata. Mari demaita. Di
Iya, dua itu. Ya.
biasanya terakhir kan?
puji matuhatta marhite edde. Puji-pujian tu debata nomor 565 ayat sada. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jala nasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena, ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalu makasahitmu sudena, ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tuho denggan basa dohot asini roha. Para siroha jala pardenggan basa do Tuhan debata, labata rimas jala para siroha godang, dang dibai tuhita na hobbar tu dosata, jala dang dibalosot tuhita na hobbar tuha jahatota. Songon asiniroha ni ama-ama tuaka anak konna do, asiniroha ni Tuhan debata, diaka na makabiari ibana. Nungatakas di patuduhon debata holong ni rohanai, tuhita dinamati Kristus, humokopita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibahini sai pujion ni pamangaku dohok rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nion rodi saliling ni lilingna. Amin jalohamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jali pasaurhon madamena tutodim. Amin. Dalatta marsi jalangan tatiok be majodong atta na di siamun habirak tabi jongjong mahita toktong jongjong mahita tatiok be madong atta na di siamun di habirak tabi dalatta marsi jalangan tadok ma hata horas tulu hali sada dua tulu horas dan tahun baru.